Пщӏэрэ? Мыдэ зыгуэрым соджэ моуэ мыдей. Сыт мо узэджэр? Уэ пщӏэнукъым ар. Модэ лэжьапӏэмкӏэщ. Сегъэплъыт. Къыбгурыӏуэрэ зыгуэр? Нтӏэ. Итӏанэ уи чэнджэщ къазыхуэщӏ. Зэ, зэ, сыт лэжьапӏэ ӏуэху щыӏэу мыр? Зэран умыхъу. Сэ уэ зыпхузогъэгусэ. Сыт щхьэ? Сыт къэхъуар иджы? Япэм щыгъуэ пщыхьэщхьэ къэсхункӏэ, мы пэшым сыкъызэрыщӏыхьу, моуэ сыкъызэретӏысэхыу, си ӏитӏыр быдабзэу бубыдти, си нэм къыщӏэплъу, къыщӏэплъу, си ӏэр умыутӏыпщу, быдэу зэпкъузылӏу, ахуэдэу ущыта. Иджы икӏи укъызэплъыжкъым, си ӏэхьэри пӏыгъыжкъым, сыт абы къикӏыр? Зыгуэр къэхъуауэра? Зыри къэхъуакъым. Нтӏэ, хьэ си ӏэхьэр умыубыдыжрэ, хьэ умыӏыгъыжрэ? Мис а пщӏэжрэ уи пианинэ фӏыцӏэжьыр? Нтӏэ, мис а уи пианинэ фӏыцӏэжьыр зэрытщэжрэ? Уи ӏэр сымыӏыгъыжми хъунущ сэ. Къыбгурыӏуаӏэ ар? Зы пианинэ Алыхьым жиӏэм къэсщэхун Хьэуэ, хьэ, къыумыщэху хуейӏым.